Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Uroe kiamat Allah neupeugah, "La yanfa'u malun wala banun." Hari ini, nyoe uroe nyoe uroe kiamat, "La yanfa'u malun wala banun." Hana beurguna lé harta, hana manfaat harta, hana manfaat aneuëk, illa man atallaha biqalbin salim, terkecuali nyang na manfaat adalah ureuëng nyang bertemu dengan Allah dengan membawa hati yang sejahtera. Kaya geutanyoe lam dunia nyoe gagal, tidak ada arti, tidak ada faedah kalau memang mati dengan keadaan hati yang kotor, syirik kepada Allah, dan kuto dengan penyakit-penyakit hati, sifat-sifat yang tercela nyang na lam até geutanyoe. Ramé aneuëk geutanyoe gagal, tidak ada bermanfaat apabila maté geutanyoe dalam keadaan kuto até dengan syirik, murtad, dan juga dengan penyakit-penyakit hati, sifat-sifat yang tercela. Maka karena demikian, mak sekalian, dalam kesempatan singkat bak malam yang berbahagia nyoe, ulôn tuan mengajak agar harta geutanyoe bermanfaat, agar aneuëk geutanyoe bermanfaat. Yang pertama, mangat harta nyan na manfaat keu geutanyoe. Na harta nyan mangat berguna keu geutanyoe uroe akhirat. Mari kirém harta leubeh awai u akhirat ngon maté geutanyoe. Sigohlom maté geutanyoe kirém harta mak u akhirat, tabung untuk tabungan akhirat, untuk menyantuni fakir miskin. Kirém harta u akhirat, wakaf harta keu masjid, wakaf harta keu dayah, membantu fakir miskin, menyantuni anak-anak yatim. Nyan adalah bahagian daripada cara takirém harta geutanyoe leubeh awai keudeh u akhirat. Geutanyoe gohlom tawoe u akhirat, tapi harta ka takirém u akhirat untuk geutanyoe. Nyoe harta nyang leubeh awai takirém u akhirat, ngon maté geutanyoe, harta nyoe bermanfaat kepada geutanyoe. Tapi sebaliknya, harta nyang jai, lam ATM meureutoh juta péng, luwah blang, luwah glé, luwah keubon, trok bak laôt luwah. Tapi óh maté geutanyoe tinggai harta lam dunia. Harta nyang takeubah, awai tawoe bak Allah ngon harta. Artinya, ketika maté geutanyoe takeubah harta, harta nyoe gohlom teuntée bermanfaat kepada geutanyoe. Karena begitu kita mati, harta kita berpindah milik keu ureuëng laén. Mantong gét meuminah milék keu aneuëk, meuminah milék kepada peurumoh, meuminah milék kepada mak, kepada ayah, mantong gét. Ureuëng nyang maté geukeubah aneuëk, geukeubah peurumoh, geukeubah yah, geukeubah ma, sehingga maté gobnyan, harta nyoe meuminah keu aneuëk, meuminah keu peurumoh, meuminah keupada ureuëng syik, mantong gét. Tapi teungku sekalian, ketika kadang-kadang harta geutanyoe meuminah milék keu gob, kon aneuëk teuh, kareuna hana aneuëk, kon keu peurumoh, kon keu ureuëng syik, tapi keu wali-wali laén nyang barokon hana meumuturi pih ngon geutanyoe, tapi watée meuninggai nyan keu gobnyan cok harta. Geupoya-poya ngon harta nyan. Bahkan aneuëk sendiri nyang jipoya-poya harta yah keubah. Dimeu'en sabu-sabu, dibloe macam-macam, dipeuhabéh harta, dipoya-poya harta. Nyang uroe nyan jameun watée taharkat, takeubah, tamita harta, tinggai ibadat, tinggai seumayang, tinggai puasa Ramadhan, tamaksiet keu Allah, gob-gob tapeungeut, harta beuna. Tapi watée maté geutanyoe, harta meuminah keu gob. Nyang paling menyedihkan, pertanggungjawaban terhadap harta mantong geutanyong lé Allah. La tazalul qadamul abdi yaumal qiyamah. Tidak akan hilang, tidak akan tergelincir kaki hamba hari kiamat, terpaku di padang mahsyar, galom tergeser sebelum diminta pertanggungjawaban, hatta tus'alu an salasin, diminta pertanggungjawaban tentang tiga perkara. Pertama, antara lain adalah wa an malin min ainaktasaba wa ila aina anfaqa. Harta dari mana dia peroleh dan ke mana dia pergunakan. Mak sekalian, neuci pike siat. Tamita harta hék, tinggai seumayang, tinggai ibadat, gob-gob tapeungeut, tahalalkan segala cara bak tamita harta nyan. Tapi keutika geutanyoe ka maté, harta nyan meuminah keu gob. Nyang cok seunang gob, nyang cok keumeunangan gob. Sedangkan pertanggungjawaban tentang diri geutanyoe menyangkut dengan harta, mantong geutanyong lé Allah uroe kiamat, pane harta nyang kapeusapat, pane harta nyang kareumpok, dan ho kaba harta kah. Walau harta ka meuminah keu gob, geutanyoe mantong geutanyong lé Allah singoh di uroe kiamat. Nyoe beuhati-hati. Maka pastikan harta geutanyoe halal cara memperoleh dan baik kita gunakannya. Kadang-kadang lé geutanyoe harta teuh cara pakai beutôi. Pat na ureuëng peugöt seumeujid, geutanyoe saboh tiang sidroe teuh. Na ureuëng peugöt dayah, na ureuëng peugöt seumeujid, geutanyoe saboh-saboh taméh sidroe teuh. Nyan keramik seumeujid, saboh seumeujid sidroe teuh. Man kon göt? Göt. Tapi pane harta nyang tapakai saboh taméh sidroe seumeujid? Pane péng nyang tabloe geuranik meuseujid saboh meuseujid sidroe teuh? Péng sabu-sabu. Péng korupsi, péng peungeut gob, péng riba. Beutôi cara pakai, salah cara mita, teutap nyan salah. Atau ureuëng cara geumita péng beutôi, cara halal, geujak u blang, geujak u glé, geumeukat. Tapi watée kana péng, gobnyan panitia bekeng maksiet. Ureuëng peutheun maksiet, gobnyan tukang dang bhèe. Cara mita harta beutôi, cara pakai harta bak salah, teutap salah. Na ureuëng salah cara mita, salah cara pakai, salah kuadrat. Nyang beutôi adalah tamita beubeutôi, tapakai pun beubeutôi.